Şimdi Ankara'ya götüreceğim sizi. Yine benzer bir haber var. Haberin nüvesi aynı efendim. Beslendiği yer aslında. Üzerine konuşmamız gereken kısım aynı. 5 yaşındaki Merve basit bir öksürük şikayetiyle hastaneye gidiyor. Bir kliniğe gidiyor. Ama o klinikten hayatı değişerek çıkıyor. Yapılan antibiyotik iğnesinin ardından ailenin yıllar süren mücadelesi başlıyor. Ve o iddialarına bakalım şimdi ailenin. Kıpır kıpır, sağlıklı bir çocuktu. İddiaya göre antibiyotik iğnesi sonrası felç oldu. Akıl almaz ihmalin adresi Ankara. Merve Sena Sümer henüz 5 yaşındaydı. 2021'de öksürük şikayetiyle götürüldüğü klinikte antibiyotik iğne sonrası alerjik reaksiyon geçirdi. 35-40 dakika kalbi durdu. Yeniden doğdu Merve. Merve'yi yeniden doğurdum ben. Solunumu duran küçük kız ambulansla kaldırıldığı hastanede hayata döndürüldü. Ancak yaklaşık 35 dakika boyunca beynine oksijen gitmemesi nedeniyle ağır hasar oluştu. Yoğun bakım sürecinde hep şunu söylediler. Yaşamaz. Her gün bu kelimeyi duyduk. Biz sapasağlam götürdüğümüz evladımızın cansız bedenini çıkardık oradan. 69 gün yoğun bakımda kalan minik Merve %98 engelli olarak yaşamını sürdürmeye başladı. Aile suç duyurusunda bulundu. Bir ihmal. Ben yandım, başka anneler yanmasın. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yaklaşık 4,5 yıl süren soruşturmayı tamamladı. Dosyaya giren bilirkişi raporunda doktor hatalı bulundu. 4,5 senenin 3,5 yılını ben hastanede geçirdim. Evladım acı çekiyor. Biz karşısında çok çaresiziz. Doktor hakkında 4 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. Hayatta kalması bir mucize. Merve benim mucizem. Efendim şimdi düşünün, evladınızın elinden tutup hastaneye götürüyorsunuz. Amacınız onu şifalandırmak, iyi olmasını sağlamak ama sonrasında yıllar süren bir mücadele başlıyor. Biraz önce de vurgulamıştım, tekrar edeyim. Sağlık çalışanlarımızın, sağlık görevlilerinin omuzlarındaki sorumluluk çok büyük. Ve bazı çürük yumurtaların yaptıkları bütün bir sektöre, bütün bir sağlık ordumuza mal edilemez, evet. Ama denetim mekanizmalarının sorumluluğu da en az o kadar büyük ve önemli. Zira insan hayatına, evlatlarımızın hayatına mal olabilecek sonuçlar olabiliyor. Bu aileler ne istiyor biliyor musunuz? Bazen konuşuyoruz, yayından sonra konuşuyoruz. Yayına işte bize görüntü yollar mısınız, başınıza ne geldi diye yayın öncesi konuşuyoruz, onlarla istişare ediyoruz. Efendim bunlar acılarının, bu aileler acılarının gerçekten görüldüğünü ve ciddiye alındıklarını da görmek istiyorlar. Aslında mücadelelerinin bir sebebi de gerçekten bu.